Mira y escucha con atención. ¿Alguna vez te has sentido inmerso en el ruido del día a día y el susurro de tus propios pensamientos? Seguro que sí. En las bulliciosas calles de Magome, un joven músico se enfrentaba a un desafío colosal que todos hemos sentido alguna vez: encontrar la melodía en el silencio, el ritmo en el caos. La aldea de Magome siempre se había regido por el vibrante sonido de sus habitantes. Los niños corrían por las calles, los vendedores promocionaban sus mercancías y los ancianos compartían historias del pasado. Sin embargo, cuando llegó la noticia de que el maestro del silencio visitaría Magome, un aire de curiosidad e intriga barrió la comunidad. Kazumi, un joven músico de carácter obstinado, no entendía el alboroto. El silencio no es más que la ausencia de sonido, gritó durante una discusión en la taberna. Su mejor amiga, llamada Leta, una vendedora de instrumentos musicales, sonrió con ironía. Tal vez, pero quizás haya algo más profundo en el silencio de lo que tus oídos pueden comprender. Días después, el maestro del silencio, un hombre de mediana edad con una túnica desgastada, se asentó a las afueras de Magome. El rumor decía que ofrecía enseñanzas a través de la meditación, pero solo a aquellos dispuestos a entender el verdadero poder del silencio. Kazumi, impulsado por la incredulidad y el deseo de desafiar al maestro, se acercó a su campamento. «Maestro», exclamó. «¿Qué puede ofrecer el silencio que la música no pueda superar?», exclamó desafiante. El maestro solamente sonrió y señaló un espacio a su lado para que el joven se sentara a meditar. Kazumi, confundido, se sentó dubitativo. Durante días, Kazumi volvió junto al maestro a meditar, impulsado por un misterioso deseo de probarle que estaba equivocado. Pero cada vez que esto ocurría, el maestro solo sonreía y se sumergía en el silencio de la meditación, invitando a Kazumi a hacer lo mismo. Una tarde, después de un particularmente frustrante silencio meditativo, una melodía comenzó a formarse en la mente de Kazumi. Era diferente a cualquier cosa que hubiera escuchado o creado antes. Era profunda, emotiva y real. Se dio cuenta de que estaba componiendo una canción en su mente, una que reflejaba su lucha interna, sus deseos y sus temores. En ese momento peculiar, una oleada de emociones inundó el corazón de Kazumi. Había pasado su vida entera en una constante cacofonía, sin un momento de silencio. Su alma, siempre atraída hacia el ritmo y la melodía, había encontrado un nuevo sentido en el silencio. Miró al maestro con una mezcla de asombro y gratitud. La figura serena del maestro parecía casi etérea en la luz del atardecer que se derramaba en el tranquilo claro. «¿Qué me has hecho?», preguntó Kazumi. Sus palabras temblaban con la emoción de su nueva percepción. El maestro, con su serenidad habitual, lo miró directamente a los ojos, y por primera vez desde que Kazumi lo había conocido, el maestro habló. «No te hice nada. Solo te mostré un espacio donde podrías escucharte a ti mismo». Las palabras del maestro fueron simples, pero cargadas de una verdad profunda. Parecieron flotar en el aire fresco de la tarde, dando vueltas alrededor de Kazumi, como las hojas que caían suavemente del árbol bajo el cual estaban sentados. La revelación fue como un río tranquilo que fluye suavemente, pero cuyas aguas profundas escondían corrientes poderosas. Kazumi, por primera vez, entendió que había un universo entero dentro de él que aún no había explorado, un universo que solo podría descubrir en la quietud. Las lágrimas brotaron de los ojos de Kazumi, pero eran lágrimas de liberación y entendimiento. Por primera vez, Kazumi no tenía palabras. Solo estaba allí, junto al maestro, sintiendo las verdades simples pero profundas asentarse en su alma. El silencio ya no era una ausencia, sino un camino hacia su propia alma. Y en ese silencio, encontró una melodía más auténtica y profunda que cualquier otra que hubiera creado antes. Ahora entendía lo que el maestro le había mostrado: el silencio no era la ausencia de sonido, sino el espacio donde el sonido verdadero podía nacer. En los días siguientes, Kazumi comenzó a tocar su nueva melodía en el centro de Magome. La aldea, acostumbrada a melodías alegres y rápidas,
se encontró hipnotizada por la emotiva creación de Kazumi. Era una música que tocaba el alma, evocando lágrimas, sonrisas y reflexión. Leta se acercó a Kazumi después de una de sus actuaciones, con lágrimas en los ojos. «Has encontrado algo profundamente especial», le dijo emocionada. El éxito y la fama se materializaron casi de inmediato, traspasando las fronteras de la humilde aldea de Magome. Kazumi pronto fue catapultado a un torbellino de actuaciones, aplausos y admiración que no conocía fin. Sin embargo, esta oleada de reconocimiento traía consigo un estruendo que parecía desdibujar la armonía silenciosa que había descubierto. Se encontró en una encrucijada de existencia. La idea de volver a su antigua vida, con su familiar pero caótica melodía, lo tentaba. Pero, al cierre de cada espectáculo, cuando el último eco de los aplausos se desvanecía en la frescura de la noche, el nuevo yo que había descubierto, el amante del silencio, emergía. Esa parte de él ansiaba la serenidad de la quietud, el profundo diálogo interior que solo el silencio podía ofrecer. Extrañaba las tranquilas tardes sentado junto al maestro del silencio, donde cada latido de su corazón parecía sincronizarse con el ritmo sereno de la naturaleza. Una noche, después de una actuación particularmente agotadora en la que las emociones se habían derramado en cada nota, Kazumi decidió ir en busca del maestro del silencio. El mundo parecía haberse detenido, y cada sonido en la noche resaltaba la tormenta que bullía en su interior. Al llegar al campamento del maestro, el silencio envolvente del lugar le dio una cálida bienvenida. Kazumi, con la mirada baja y las manos temblorosas, se encontró diciendo palabras que venían desde lo más profundo de su ser. «Me has dado un regalo y una maldición», confesó, con su voz quebrándose bajo el peso de su conflicto interno. El maestro, sereno como siempre, asintió lentamente, y su mirada tranquila pero profunda, se clavó en la agitada alma de Kazumi. «El silencio de la meditación te mostró tu verdad, un reflejo puro de tu alma en el espejo tranquilo de la nada», dijo el maestro suavemente. «Pero como decides usar esa verdad, como decides tocar la melodía de tu vida, eso depende de ti», concluyó serenamente el maestro. Las palabras resonaron en el vacío, dejando a Kazumi en un mar de reflexión. En el silencio, las palabras del maestro reverberaron, abriendo las puertas de un nuevo entendimiento. Kazumi se dio cuenta de que la melodía de su vida no estaba dictada por las expectativas del mundo, sino por el eco silencioso de su propia verdad. Sentado frente al maestro, bajo el manto tranquilo de la noche, volvió a percibir la melodía del silencio, un acorde dulce y suave que tocaba las fibras de su alma. Ahora entendía que el silencio no era solo la ausencia de sonido, sino un espacio sagrado donde la verdad encontraba su voz y la música de su vida encontraba su resonancia. Pero el camino para equilibrar esa verdad con las demandas del mundo externo, aún yacía frente a Kazumi, un viaje que ahora se sentía listo para emprender. Al siguiente amanecer, Magome se despertó con una inimaginable sorpresa. Kazumi y el maestro del silencio habían partido. Leta, después de encontrar una nota en su tienda, sonrió al leerla. «Buscaré el equilibrio entre el ruido y el silencio. Y algún día, regresaré», decía la nota. Años después, un hombre mayor regresó a Magome, cargado con historias y canciones del mundo. Pero entre esas canciones, había espacios de silencio, recordando a todos en Magome el poder de escucharse a uno mismo. Y así, la leyenda del maestro del silencio se convirtió en una historia contada en las calles de Magome, una que enseñaba la importancia del equilibrio, la meditación y la autorreflexión. La danza entre el sonido y el silencio en vida de Kazumi, no es solo la travesía de un músico, sino un reflejo de la lucha interna que todos enfrentamos. En un mundo que a menudo nos abruma con ruido, distracciones y exigencias, la historia nos recuerda la importancia de hallar esos momentos de quietud para escucharnos a nosotros mismos. Es en ese silencio donde a menudo encontramos nuestra voz más auténtica, nuestras verdades más profundas y la melodía de nuestra esencia. Cada uno de nosotros lleva una canción en su corazón, el reto radica en silenciar el ruido externo lo suficiente como para escucharla. Si te ha gustado esta historia,
No te vayas todavía y haz clic en el vídeo que saldrá en breve en el centro de la pantalla. Si alguna vez has sentido que la vida moderna te está arrastrando, el siguiente vídeo es una receta para el cambio. Descubrirás cómo un hombre de negocios estresado transformó su vida con el poder del silencio. Aprenderás técnicas de meditación que te ayudarán a encontrar tu propio camino. Y entenderás por qué el silencio es el recurso más subestimado de la vida moderna. No te lo puedes perder. Gracias por estar ahí. Hasta pronto.